Rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona. Indakeming jemangan angni YouTube channel-ko subscribe ka·kuja subscribe ka·bo, anga da·alo na·songna gital update-ko ra·bataengaha. Ian SSC East Garo Hills Williamnagar-ona ong·enga. SSC teacher-rangna aro resource person five post donga. Ge·bonga post donga. Jemangan B.Ed-rang, BA-rang donga, uandakgiparang galna gita man·gen. Aro jemangan interest ong·a, uamangde galatna gita man·gen. Aro skip ka·gija niangpabo, mitela sakantikon.